Smaoineamh múinteoirí agus ball an Gréasán. Tá Gréasán le tacú le múinteoirí géalaige. Gréasán dó múinteoirí eagraithe agam múinteoirí atá ann. San am láthair tá sé níos tábhachtaí na riú go mbeadh muid ag tacú le chéile agus múinteoirí ag dul lec leis an cianfhoghlaim. Bhfáileann ardan na hóirt do múinteoirí na smaointí, seachtaine agus teicnicí atá acu muid leis an cianfhoghlaim a cóirint na múinteoirí eile. Mar deirtear ar scatha chéile a bhhairn muid. Mar sin atá teicnic nó mó teagaisc nó bailach mai le leis na stáidir ar bhort nó eile agat agus de mó simógad é sin a cóirint le múinteoirí eile. Tá muid a géirí ormh Taifead gairid dhéanú ar do ónpóca nó ar do ríomhre agus é a chur i greasannagaeilge ag gmail.com. Cuir muid na físeáin ar gan YouTube so dóis mé seansa go múinteoirí teacht na físeáin go forrast agus bhí muid ábhailte fólamú na chéile agus tacú le chéile. Bhí na físeáin timpeall 3 nómad, níor ceart go múirtíis níos mó na 5 nómad. Mar eistem mar seo físeáin atá déanta go mhéan agus sin scríbhneú cuair a PowerPoint leis an scálann a haispeid. Seo straitéis simply a uainn atá me héana agus faoi láthair go cuidiú le daltaí chur lena stórfácail. Díorthaíonn ar na daltaí gol go suíomh nuachta géalaige RTE agus ranóthaíonn altamach chur gas an cionn seo ar cúnamh ag teastáil go práineach ó lucht na míle. Rathaíonn fríd agus léitheann fríd an talt seo leis na daltaí. Thocú leat é seo a dhéanú bio ar Zoom nó Teams, nó thocú leat an rud hafadú so dóis go mbeadh deis ag na daltaí gol fríd níos moille. Ar sin, so cúnamh ag teastáil go práineach ó lucht na míle. Agus mé gol fríd seo, ficinn amach focail ar bí a bheadh nua don daltaí, agus scríbhíonn iad síos, agus dhéanfhíonn iarracht iad a bhíonú don na daltaí. So chur gas go práineach, céalainte sin rud éigean a caighidú a dhéanú go lua. Agus leanfhíonn orm mar sin. Tá sé ráite ag únairí béalann nach jigló fannach dúnta nó go mbeadh vaccín fáilte don geallar COVID-19. Arís mar mbeadh an focail geallar arolalas a daltaí, scríbhíonn isteach an sin agus bhíonn a géirí ar na daltaí na focail nua a bhreacu síos agus iad a gol fríd seo. Ag an dearú, bhíonn a géirí ar na daltaí deich focail nua atá aimse acu a fiú amach agus go rathidís go teanglann.ie agus go scríbhidís na focail sin isteach agus go bhuaithidís amach an céal atá leis na focail sin. Le a thógáil céim níos fuide an sin, thocúlam éirí ar na daltaí abertí nua a cumú iad féin ag úsáid na focail nua a dólam siad aniu. So chur gas go práineach, so beidir go scríbhidís abert amach ar nós tá cabhar ag teastáil ón na buachaillí go práineach. Sílam sa héan go gcuideann an straitéis seo le daltaí chur lena scileanna léitheachta, le chur lena stór focail agus le chur lena scileanna scríbhneachta. Nílann seo ach straitéis simply a uainn, agus tas agam go bhfuil náirt smaointí maithe eile agam an bhuain sin, agus bhfáileam go ndeanaí muid na smaointí sin a cóirint le chéile go mbeadh muid ag tacú le chéile agus ag fólam ó na chéile.